Кирек епле сасӑлава та саккунпа килӗшӳллӗн ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ирттермелле. Ҫакна сӑнавҫӑсем тимлеҫҫӗ. Пӗрлехи сасӑлав кунӗччен вӑхӑт самай пулин те муниципалитетсенче сӑнавҫӑсене хатӗрлеме сӑнав штабӗн ӗҫне йӗркелеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ҫитес пӗрлехи сасӑлав кунӗ авӑн уйӑхӗн 3-мӗш вырсарникунӗнче иртӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсемпе пӗрлех Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене палӑртӗ. Суйлавра йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене сӑнав штабӗн пайташӗсем палӑртӗҫ. Суйлав еплерех иртнине сӑнаса тӑрӗҫ. Халӑх сӑнавӗн штабне общество палатин, усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсен пайташӗсем, суйлава хутшӑнакан кандидатсен шаннӑ ҫыннисем кӗрӗҫ. Паянхи ларура муниципалитетсенче йӗркеленӗ сӑнавҫӑсен штабӗн ӗҫ-хӗлне социаллӑ тетелсенче, район администрацийӗн сайчӗсенче уҫӑмлатма ыйтрӗҫ. Ҫакӑ халӑха ытларах хыпарпа паллашма май парӗ. Ҫавӑн пекех ларура иртнӗ ҫулхи суйлав пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. 45 депутат хӑйсен дохочӗсем пирки хучӗсене памарӗҫ вӑхӑтра. Вӑл хучӗсене вӗсем 4 уйӑх хушшинче памалла пулса, анчах 15 январьччен вӗсем ҫак хутсене пире кӑтартмарӗҫ. Ҫавӑн пирки паянхи кун эпир ӗҫлетпӗр ҫак депутатсен полномочийӗсене пӗтерес пирки. Ҫавна май ҫитес сентябрь уйӑхӗнче пирӗн сахалтан та 45 суйлав кампани ирттерме лекет вырӑнти муниципал органсем валли суйлама лекет. Вӑл, конечно, пирӗншӗн йывӑртарах ӗҫ, ытларах укҫа-тенкӗ пӗтерме лекет. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Салманов.